Di sebuah sudut kota yang sunyi dan terlupakan, berdiri sebuah rumah tua besar yang telah lama kosong. Terbengkalai selama bertahun-tahun, rumah itu dikelilingi oleh aura misterius dan cerita-cerita angker yang terus menyelimuti dari generasi ke generasi. Taman di depan rumah dipenuhi oleh semak-semak liar, dan jendelanya tertutup debu tebal, menandakan sudah lama tidak ada kehidupan di dalamnya. Suatu hari, sebuah keluarga baru tiba di kota itu. Keluarga Ardianto, yang terdiri dari Pak Ardi, istrinya, Ibu Mira, dan kedua anak mereka, Rina dan Bayu, memutuskan untuk membeli rumah tua tersebut karena harga yang sangat murah. Mereka berpikir bahwa rumah besar ini bisa menjadi awal baru bagi mereka, jauh dari keramaian kota. Namun, mereka tidak tahu bahwa rumah itu menyimpan rahasia kelam. Ketika mereka pertama kali tiba, suasana di sekitar rumah terasa aneh. Meskipun hari itu cerah, ada kesan dingin yang menggantung di udara, seperti bayang-bayang tak terlihat yang mengintai dari balik jendela. Namun, Pak Ardi, sebagai kepala keluarga, tidak terlalu memikirkan hal itu. Ia menganggap itu hanyalah perasaan gugup karena pindah ke tempat baru. Hari pertama mereka di rumah baru berlalu dengan sibuk memindahkan barang-barang dan mengatur perabotan. Anak-anak tampak senang menjelajahi setiap sudut rumah. Meskipun Rina, yang lebih sensitif dari Bayu, merasa ada sesuatu yang tidak beres. "Rina, kamu kenapa? Kok kayaknya nggak semangat?" tanya Ibu Mira saat mereka sedang makan malam. "Nggak, Bu, cuma rasanya aneh aja. Rumah ini kayak ada yang ngeliatin," jawab Rina ragu-ragu. Pak Ardi tertawa mendengar jawaban itu. "Ah, itu cuma perasaanmu aja. Rumah ini besar dan kosong. Wajar kalau terasa aneh. Setelah beberapa hari, pasti kamu terbiasa." Namun, malam itu, perasaan aneh Rina terbukti benar. Saat semua orang tidur, terdengar suara-suara aneh dari dalam dinding, seperti bisikan-bisikan samar yang tak bisa dipahami. Bayu, yang kamarnya berada di ujung koridor, terbangun mendengar suara itu. Ia mendekatkan telinga ke dinding, dan untuk beberapa detik, suara itu berhenti. Tapi saat ia menjauh, suara itu kembali, lebih keras dan lebih jelas. "Kamu dengar itu, Kak?" bisik Bayu kepada Rina ketika ia masuk ke kamarnya dengan wajah pucat. Rina mengangguk pelan. "Aku juga dengar. Kayak ada yang berbicara di balik dinding." Mereka berdua mencoba untuk tidak memikirkan hal itu dan kembali tidur. Meskipun rasa takut menyelimuti mereka sepanjang malam. Hari berikutnya, ketika keluarga Ardianto sibuk merapikan rumah, Ibu Mira menemukan sebuah pintu kecil di bawah tangga yang sebelumnya tertutup oleh rak tua. Pintu itu tampak tidak biasa, lebih tua dari bagian lain rumah, dengan ukiran-ukiran aneh yang membingungkan. "Pak, coba lihat ini," panggil Ibu Mira kepada suaminya. Pak Ardi datang dan melihat pintu itu dengan rasa ingin tahu. Sepertinya ini ruang bawah tanah. Mungkin tempat penyimpanan barang. Mereka membuka pintu itu dengan sedikit usaha, dan di baliknya, tangga kayu yang sudah lapuk mengarah ke bawah tanah. Ruangan itu gelap dan berbau apek. Dengan membawa senter, mereka perlahan menuruni tangga, menemukan sebuah ruang kecil yang dipenuhi debu dan sarang laba-laba. Namun yang paling menarik perhatian mereka adalah sebuah peti kayu tua di sudut ruangan. "Wah, apa ini?" gumam Pak Ardi sambil membuka peti itu. Di dalamnya, mereka menemukan barang-barang lama, seperti foto-foto hitam putih, perhiasan usang, dan sebuah buku besar dengan sampul kulit yang tampak kuno. Buku itu terlihat sangat tua, dengan halaman yang menguning dan berbau busuk. Di sampul depannya terdapat simbol-simbol aneh yang tidak mereka pahami, dan judulnya tertulis dalam bahasa yang asing. Meski begitu, Ibu Mira merasa tertarik dan membawa buku itu ke atas untuk melihatnya lebih lanjut. Malamnya, setelah anak-anak tidur, Ibu Mira duduk di ruang tamu sambil membaca buku itu. Di dalamnya, tertulis tentang berbagai macam ritual dan mantra, beberapa di antaranya tampak seperti upacara pesugihan, cara-cara untuk memperoleh kekayaan dengan memohon bantuan dari makhluk gaib. Buku itu penuh dengan gambar-gambar menakutkan dan petunjuk yang mendetail tentang bagaimana melakukan setiap ritual. Semakin lama Ibu Mira membaca,
semakin dalam rasa penasarannya. Ia telah lama merasa hidup mereka selalu pas-pasan, meskipun suaminya bekerja keras. Pemikiran tentang kekayaan instan menggoda pikirannya. Mungkin ini bisa jadi solusi, pikirnya. Tanpa memberitahu suaminya atau anak-anak, Ibu Mira memutuskan untuk mencoba salah satu ritual yang disebutkan di buku itu. Ritual tersebut mengharuskan ia untuk memberikan persembahan berupa darah dan membacakan mantra tertentu di bawah bulan purnama. Ia melakukan ritual itu di malam hari, diam-diam di halaman belakang, dengan harapan bahwa kekayaan besar akan datang kepada keluarganya. Namun, sejak malam itu, rumah mereka mulai berubah. Malam-malam menjadi lebih mencekam. Suara-suara aneh semakin sering terdengar. Pintu-pintu berderit sendiri, dan bayangan-bayangan gelap tampak melintas di lorong-lorong rumah. Rina dan Bayu merasa semakin takut, dan bahkan Pak Ardi mulai merasakan kejanggalan yang tidak bisa ia jelaskan. "Kamu nggak merasa ada yang aneh sama rumah ini?" tanya Pak Ardi kepada istrinya suatu malam ketika mereka terbangun oleh suara langkah kaki di lantai atas, padahal semua orang sedang tidur. Ibu Mira hanya terdiam, menyembunyikan rasa bersalahnya. Namun, semakin lama, teror di rumah itu semakin menjadi-jadi. Pada suatu malam, Rina terbangun mendengar suara tawa mengerikan dari arah dapur. Ia keluar dari kamarnya dengan langkah gemetar, dan ketika ia melihat ke bawah, ia melihat seorang wanita berpakaian putih lusuh dengan rambut panjang yang menutupi wajahnya berdiri di sudut ruangan. Wanita itu menoleh perlahan ke arahnya, menampakkan wajah penuh luka dan mata hitam yang kosong. Rina berteriak sekeras-kerasnya, membuat seluruh keluarganya terbangun. Pak Ardi segera berlari ke bawah, namun sosok itu sudah menghilang. "Apa yang terjadi?" tanyanya panik, memeluk putrinya yang gemetar ketakutan. "Ada wanita di sana, aku lihat dia." Rina tersengal-sengal menjelaskan. Pak Ardi mencoba menenangkan anaknya. Namun ia sendiri mulai merasakan ada sesuatu yang tidak wajar di rumah itu. Dan ini bukan hanya ketakutan anak-anak. Sesuatu yang gelap dan jahat telah terbangun. Malam-malam berikutnya, teror semakin nyata. Bayu mulai melihat bayangan bergerak di sudut-sudut rumah. Dan setiap kali ia melihat ke cermin, ia merasa ada sosok lain yang berdiri di belakangnya. Meskipun ketika ia menoleh, tidak ada siapa-siapa. Pak Ardi pun mulai diganggu dalam tidurnya. Ia bermimpi buruk setiap malam tentang sosok-sosok mengerikan yang datang menuntut sesuatu darinya. Mereka berbisik tentang hutang yang belum terbayar, tentang perjanjian yang dilanggar, dan tentang tumbal yang harus diserahkan. Namun, teror terbesar datang ketika Ibu Mira menyadari bahwa ia telah memulai sesuatu yang tidak bisa ia hentikan. Pada suatu malam, ia mendengar suara-suara di kamarnya sendiri, bisikan-bisikan dari buku yang telah ia gunakan untuk ritual. Ibu Mira terbangun dengan napas terengah-engah. Suara bisikan dari dalam buku kuno itu semakin jelas, mengisi setiap sudut kamar. Hawa dingin menjalari tubuhnya, dan ia tahu bahwa apa yang sedang terjadi bukan hanya ilusi atau mimpi buruk. Ritual yang ia lakukan telah membangkitkan sesuatu yang jauh lebih mengerikan dari apa yang ia bayangkan. Ia berjalan perlahan menuju buku yang masih tergeletak di atas meja dekat tempat tidurnya. Buku itu terbuka, meskipun ia ingat dengan jelas bahwa sebelumnya ia sudah menutupnya rapat-rapat. Halaman yang terbuka menampilkan gambar-gambar mengerikan. Sosok-sosok makhluk gaib yang tertawa dengan senyum menyeramkan, dikelilingi oleh bayang-bayang gelap. Bisikan itu semakin keras, semakin mendesak. Ibu Mira berusaha menutup buku itu, namun tangannya bergetar. Saat jemarinya menyentuh sampul buku, hawa dingin menyelimutinya, dan tiba-tiba bayangan hitam yang berasal dari buku itu melesat keluar, menyebar ke seluruh ruangan. Ibu Mira mundur, ketakutan. Tiba-tiba, lampu di kamar padam, menyisakan kegelapan yang pekat. Di sudut-sudut ruangan, dia melihat bayangan-bayangan bergerak cepat, seolah-olah hidup, merayap di dinding dan langit-langit. Nafasnya tercekat saat dia mendengar suara langkah kaki mendekat dari belakangnya. Ketika ia berbalik, di sana, berdiri sosok wanita yang sama seperti yang dilihat Rina beberapa malam sebelumnya. Rambut hitam panjang yang menutupi wajahnya bergoyang perlahan,
dan dari balik rambut itu terdengar suara tawa kecil yang mengerikan. Sosok itu bergerak maju, satu langkah, lalu langkah berikutnya, semakin dekat. Ibu Mira mundur ke dinding, tubuhnya gemetar. "Pergi, pergi!" ia berteriak, namun suaranya terdengar lemah. Wanita itu terus mendekat, dan saat wajahnya semakin jelas, tampak luka-luka dalam di seluruh wajahnya. Darah mengalir perlahan dari sudut-sudut mulutnya. Ibu Mira menjerit, namun tiba-tiba semuanya gelap. Ia pingsan. Ketika Ibu Mira tersadar, ia mendapati dirinya terbaring di lantai. Suara bisikan telah menghilang, namun tubuhnya masih terasa dingin. Ia melihat ke sekeliling, tapi sosok wanita itu sudah tidak ada. Namun, ada sesuatu yang lain. Di tempat buku itu tadi, sekarang tergeletak sebuah surat usang, yang sebelumnya tidak ada. Dengan tangan gemetar, ia mengambil surat itu. Surat itu ditulis dengan tulisan tangan yang hampir tak terbaca, namun pesan di dalamnya jelas. "Kau telah membangkitkan kami. Tumbal harus diberikan. Jika tidak, kau dan keluargamu akan terjebak selamanya di dalam rumah ini." Ibu Mira menutup mulutnya, mencoba menahan jeritannya. Ia sadar bahwa kesalahan besar telah terjadi, dan sekarang, keluarganya dalam bahaya besar. Tidak hanya itu, mereka terjebak dalam lingkaran kutukan yang tidak akan mudah diatasi. Pagi harinya, Ibu Mira mencoba untuk menceritakan semuanya kepada Pak Ardi. Namun, setiap kali ia membuka mulut untuk berbicara, suaranya terhenti, seolah ada kekuatan yang menahannya untuk tidak mengungkapkan apa yang sebenarnya telah terjadi. Di dalam hatinya, ia tahu, ada makhluk-makhluk gaib yang tidak ingin perjanjiannya dibatalkan atau diceritakan kepada orang lain. Pak Ardi mulai menyadari perubahan pada istrinya. Ibu Mira tampak lebih pucat dan sering termenung. Ia juga mulai sering mendapati istrinya berdiri sendirian di tengah malam, memandangi sesuatu di kejauhan, meskipun Pak Ardi tidak bisa melihat apa yang istrinya lihat. Rina dan Bayu juga semakin terganggu dengan kehadiran bayangan-bayangan gelap di rumah mereka. Bayu beberapa kali melihat pintu kamarnya terbuka dengan sendirinya, dan setiap kali ia mencoba untuk menutupnya, pintu itu terbuka lagi seolah ada yang mendorong dari luar. Rina, di sisi lain, sering merasa diikuti oleh sosok yang tak terlihat, yang setiap malam berbisik di telinganya ketika ia mencoba tidur. "Ayah, kita harus pergi dari sini," desak Rina pada suatu pagi, matanya sembab akibat kurang tidur. Pak Ardi, yang awalnya skeptis, mulai merasa bahwa rumah ini memang memiliki sesuatu yang tidak beres. Terlebih setelah malam-malam tanpa tidur dan mendengar suara-suara aneh dari dinding serta lantai. "Kita akan pergi," kata Pak Ardi dengan suara berat, "tapi aku harus mencari tahu apa yang sebenarnya terjadi di sini." Pak Ardi kemudian mencari informasi tentang sejarah rumah itu dari penduduk setempat. Di kota kecil itu, banyak yang sudah mendengar cerita-cerita tentang rumah tua tersebut, namun hanya sedikit yang tahu detailnya. Akhirnya, Pak Ardi bertemu dengan seorang tetua desa, Pak Surya, yang mengungkapkan kebenaran tentang rumah tersebut. Rumah itu dulunya milik seorang keluarga kaya raya, namun mereka bukan kaya karena kerja keras. Mereka melakukan pesugihan dengan makhluk-makhluk gaib. Mereka memanggil kekuatan-kekuatan jahat untuk mendapatkan kekayaan. Namun, semua yang dimulai dengan kegelapan, pasti akan berakhir dengan kegelapan. Keluarga itu menghilang tanpa jejak suatu malam, dan sejak saat itu, rumah itu ditinggalkan. Pak Ardi terkejut mendengar cerita itu. Apakah ada cara untuk menghentikan semua ini? Pak Surya menggeleng pelan, wajahnya serius. Ritual pesugihan tidak bisa dihentikan dengan mudah. Setelah makhluk-makhluk itu dibangkitkan, mereka akan terus menuntut apa yang sudah dijanjikan. Jika kau tidak memberikan tumbal, mereka akan mengambil sesuatu yang jauh lebih berharga, keluargamu. Pak Ardi merasa perutnya melilit mendengar kata-kata itu. Keluarganya dalam bahaya, dan ia tidak tahu bagaimana cara melindungi mereka. Malam itu, saat Pak Ardi kembali ke rumah, suasana semakin mencekam. Ibu Mira tampak semakin tidak tenang, matanya sering melirik ke sudut ruangan, seolah melihat sesuatu yang tidak bisa dilihat orang lain. Rina dan Bayu enggan tidur di kamar mereka masing-masing,
dan berkumpul di ruang tengah bersama orang tua mereka. Tiba-tiba, lampu di rumah padam, meninggalkan mereka dalam kegelapan total. Suara-suara aneh mulai terdengar lagi, langkah kaki di atas lantai, bisikan-bisikan dari balik dinding, dan suara ketukan pelan dari arah pintu depan. Pak Ardi menyalakan senter dan bergerak menuju pintu, jantungnya berdegup kencang. Ia membuka pintu perlahan, namun tidak ada siapa-siapa di sana, hanya kegelapan malam dan angin dingin yang menyusup masuk. Namun, saat ia menutup pintu kembali, sosok wanita berpakaian putih itu muncul di belakangnya, tepat di ruang tengah. Rambutnya yang panjang dan basah menjuntai, menutupi wajahnya, dan suara tawanya yang pelan namun mengerikan memenuhi ruangan. "Kami sudah menunggu," katanya dengan suara serak. "Sekarang waktunya, tumbal harus diberikan." Pak Ardi merasakan darahnya membeku. Sosok itu berjalan perlahan mendekati keluarganya, dan ketika mereka mencoba untuk berlari, bayangan-bayangan gelap muncul dari dinding dan lantai, menghalangi setiap jalan keluar. Ketika semua tampak tak ada harapan, Ibu Mira, dengan suara yang gemetar, memutuskan untuk mengakui semuanya. "Ini salahku, aku yang memulai ini, aku yang membangkitkan mereka." Rina, Bayu, dan Pak Ardi menatapnya dengan penuh keterkejutan dan ketakutan. Namun, sebelum mereka bisa bertanya lebih lanjut, sosok wanita itu mendekat ke arah Ibu Mira dengan senyum dingin di wajahnya. "Kau benar, dan sekarang, waktumu telah tiba." Lampu-lampu di seluruh rumah mulai berkedip, dan angin kencang berhembus di dalam rumah seolah-olah sesuatu sedang menyeret mereka ke dunia lain. Teriakan-teriakan terdengar, tetapi perlahan tenggelam dalam suara tawa mengerikan makhluk-makhluk halus yang telah terbangkitkan. Rumah itu kini sepenuhnya menjadi milik mereka. Kegelapan menyelimuti rumah itu sepenuhnya. Suara tawa dan jeritan yang tadi memenuhi ruangan kini berubah menjadi keheningan yang mencekam. Ibu Mira terjatuh di lantai, tubuhnya gemetar, dan matanya menatap kosong ke arah sosok wanita berpakaian putih yang masih berdiri di sana. Wanita itu tersenyum dengan sinis, seolah menikmati penderitaan keluarga tersebut. Pak Ardi segera meraih tangan Ibu Mira, menariknya bangkit dengan wajah penuh ketakutan. "Kita harus keluar dari sini sekarang," katanya dengan suara tegas, mencoba menyembunyikan kepanikannya. Namun, begitu mereka mencoba bergerak, pintu-pintu dan jendela tertutup rapat. Bayangan-bayangan gelap mulai merayap di dinding, semakin mendekat ke arah mereka. Sosok-sosok tak kasat mata, dengan mata merah menyala, muncul dari sudut-sudut ruangan, mengitari keluarga itu dengan niat yang jelas, menuntut tumbal. "Kami harus memberikan sesuatu, mereka tak akan berhenti sampai mendapatkan tumbal," teriak Ibu Mira, suaranya penuh penyesalan dan rasa takut. Pak Ardi, Rina, dan Bayu tak mengerti sepenuhnya apa yang terjadi, tapi mereka tahu bahwa situasi ini sudah sangat berbahaya. Mereka terperangkap dalam rumah tua yang kini menjadi sarang kekuatan jahat, dan tidak ada jalan keluar. Sosok wanita putih itu mulai melangkah maju, matanya yang kelam menatap langsung ke arah Ibu Mira. "Kamu tahu apa yang harus dilakukan, berikan tumbalnya, atau keluargamu akan hancur." Ibu Mira terdiam, jantungnya berdetak cepat. Ia tahu bahwa ritual yang ia lakukan telah membuka pintu bagi makhluk-makhluk gaib ini, tapi ia tak pernah menyangka bahwa akibatnya akan sebesar ini. Tumbal. Mereka menuntut nyawa. Tapi siapa yang harus dikorbankan? Sementara itu, Rina memegangi adiknya, Bayu, yang mulai menangis ketakutan. Sosok-sosok gaib semakin mendekat, dan hawa dingin yang menusuk tulang membuat mereka sulit untuk bergerak. Setiap kali mereka melangkah mundur, bayangan-bayangan itu semakin mendekat. "Kita harus menghentikan ini," desak Pak Ardi, matanya liar mencari sesuatu, apapun yang bisa membantu mereka keluar dari situasi ini. "Bagaimana kita bisa menghentikannya?" Ibu Mira menatap lantai, air mata mengalir di pipinya. Aku tidak tahu," gumamnya. "Mereka tidak akan berhenti sampai mendapatkan tumbal." Tiba-tiba, Rina merasakan sesuatu yang aneh di tangannya. Ia melihat ke bawah dan menemukan buku kuno itu kembali, meskipun ia yakin bahwa buku itu seharusnya tidak ada di dekat mereka.
Buku tersebut tampak terbuka, seolah menawarkan jawaban bagi kebingungan mereka. Pak Ardi segera meraih buku itu, meskipun hatinya dipenuhi rasa takut. Di halaman yang terbuka, ada instruksi yang tampaknya merupakan cara untuk mengakhiri kutukan ini, tetapi dengan satu syarat. Mereka harus memberikan nyawa sebagai ganti. Ini adalah satu-satunya cara, kata Pak Ardi dengan suara bergetar. Kita harus menyerahkan nyawa seseorang untuk menghentikan semua ini. Suasana menjadi semakin tegang. Semua mata beralih ke satu sama lain, ketakutan akan kenyataan bahwa salah satu dari mereka harus menjadi korban. Sosok wanita itu hanya tersenyum, menikmati kebingungan dan ketakutan yang melanda keluarga tersebut. Siapa yang akan kalian pilih? Suara seraknya bergema di seluruh ruangan, menciptakan suasana yang semakin menyesakkan. Ibu Mira mundur beberapa langkah, merasa terpojok. Tidak, aku tidak bisa melakukannya, aku tidak bisa memilih. Namun, waktu mereka semakin habis. Sosok-sosok gelap di ruangan itu semakin banyak, mulai merapat ke arah mereka dengan tatapan lapar. Suara gemuruh datang dari atap, dan dinding-dinding rumah tampak bergetar, seolah hendak runtuh kapan saja. Akhirnya, Pak Ardi yang membuat keputusan. Aku akan melakukannya. Jika ini bisa menyelamatkan kalian semua, maka aku yang akan menjadi tumbal. Ibu Mira berteriak, tidak, kamu tidak bisa melakukan ini. Ini salahku, biarkan aku yang menjadi tumbal. Namun, Pak Ardi sudah melangkah maju. Ia menatap sosok wanita berpakaian putih itu dengan penuh tekad. Ambil aku, tapi biarkan keluargaku pergi. Sosok wanita itu mendekat dengan senyum puas di wajahnya. Keputusan yang bijak. Suaranya terdengar seperti bisikan angin yang menusuk tulang. Tiba-tiba, angin kencang berhembus, dan seluruh ruangan dipenuhi oleh bayangan yang berputar-putar. Sosok wanita itu mengulurkan tangannya, menyentuh dada Pak Ardi. Saat itulah, tubuh Pak Ardi mulai berubah, menjadi dingin dan kaku. Matanya perlahan-lahan memudar, hingga akhirnya ia jatuh ke lantai tanpa kehidupan. Ibu Mira jatuh berlutut di samping tubuh suaminya, menangis keras. Tidak, ini tidak mungkin. Sementara itu, Rina dan Bayu memeluk ibu mereka, ketakutan akan apa yang baru saja terjadi. Tapi, perlahan-lahan, hawa dingin di ruangan itu mulai menghilang, dan bayangan-bayangan gelap yang sebelumnya mengancam mereka juga mulai memudar. Sosok wanita berpakaian putih itu melangkah mundur, senyum puas masih tergambar di wajahnya. Kalian telah memenuhi janji. Kini, kalian bebas untuk sementara. Dengan kata-kata itu, sosok wanita itu menghilang, meninggalkan keluarga tersebut dalam keheningan yang menyakitkan. Namun, meskipun mereka selamat, kehilangan Pak Ardi meninggalkan luka yang dalam dan perasaan tak terelakkan bahwa kutukan itu mungkin belum sepenuhnya hilang. Beberapa minggu kemudian, Ibu Mira, Rina, dan Bayu meninggalkan rumah tua itu, meninggalkan kenangan kelam yang mereka alami di sana. Namun, setiap kali mereka mencoba melupakan, mereka selalu merasa ada sesuatu yang mengawasi mereka, menunggu waktu yang tepat untuk kembali. Dan di malam-malam yang paling sunyi, ketika angin laut berhembus di jendela, Ibu Mira masih bisa mendengar bisikan halus di telinganya. Bisikan yang mengingatkannya bahwa apa yang telah mereka bangkitkan tidak pernah benar-benar pergi.